Ja, wait. Okay. You. Ava. Wakala leo malie le kaya on ngei le peor swafa o le alo kamai kai ngai le kulangi lea. Ua malo mua le kaya o le ngei e peo le ngā ipo. E ka pai puaile kua kau o Samoa. O le kala sa fai i le malae ngā pulipuli kuku ai malo. Ai a le kai ula ma le vainga sali. E kalikongu a kua. Au mai a kua wakasi o le ngā ipu e kauke a ipu. Ai a le suafa le kuia a kua kulou. E whape ngā le kai au le ngei. Awa o lea wafio mai le pai o sa kau au wakasi. Ua maki e ai mama walunga fau papa. O upo e fai vole ngā kai fale. Ua kal ngā pa usi kal ngā pa singa kal ngā i koko o kai au male aso. Awa o kai au kau fai ai leo whelo mal makila. Ua maki e la lau mei le vasa. Awa ua wha mungsinga le akua la inga kau kai. A o le kala foi e fai le kua vau. Ua pau le kua vau mafua malu. Ua savei o lolo se unga. Ua malu maungu whanga kia. Awa ua pau vangu ai popongi faku. A li liu le kai au linge. Leo ua pau wai fau papa. A fesili pe mafua isea. Awa o leo ua si mai. Le fala si inka ma fa malolo mai le paia o le kukele o le kumalo. O le kumalo vai singango ngumelua. O le paia ma walunga le ayare ka ia yo ainga. Le ainga o ma vainga. Paia le fa sa kaua ma le fkalenga le lunga. E pola pui le malai fau papa ile la unga sa kaua isa o le la unga e pu o le ma. O leo wa whaafsanga i senga ula le kai au nge wangofo ia sua ma walolo. Ma ua akili pau wai le kai au ngei. A fesili pe mafua i sea. A wa o leo ma si mai le whainga malo o le malo kuka kasi o Samoa. A fio mai le kai o le malo. O le fio ngai le li pa le mi o sunga le la ule le male koa. A fio mai le sui pa le mia. A fio mai ming skar ka pingeka. A fio mai le sui fonfkalai, le mamalu mingi skala ngolango, o le paia mawa lunga le pal mengi o Samoa. O paia ia o le kai au mane aso, o leo wa kiki ko ngoa, ua manguko ao, ua manu kawe, ifea, ifau papa. Paia ia kumua mapule i kuau malaka ua inga le kai malwa au fonki, kama mainga, inga makama. Ai le fangalo inga paia o kako moku kuau ia, sua malwa i fangua, fo mai kulangi kuau malaka wasa ole manalongi sa lua ai ala fio ma al pa ma walunga ale moksa le fio la ngam kasi suali fa ku ka poenga koko mau pui kaman mo kele pa ia kalikongu sa mo ya fu mai sawa se pa ia ngalenga o feo iai wa make ki e ai fau papa e kele kala e faile ava ava ngaulua i loa ngau lua i loa i la fio anga fikiuka. Ai ala ka pua inga i koko. Ava fai mai le kala o le ava nga whelava sai. O le ava nga fiso puai. O le ava ngau lua i kapaki. A fai kau wala le akungu ringei. E fai pēlo nga fai kaunga. E fai kau manga i le pō. E fai kau lupe il puko. E fai kau kangaka i kingo. E fai kau waku le akoa. E fai kau le masinga ma le la i makangi. Ai a fai kau ava, e fai kau yonga aka. O le afuanga ngā o le kai au ngei, le ava le karikongu Samoa, o le ava le ngau luai kapaki, ava i kangaloa mapava ngāla luai ka makulou. Ai saa, e mafuai ava o le kai au le ngei. O le ava e fai mai le kala ngā kupunga mei aso asami ava. Ngā ui mai, i le koa fio li, ui mai la fio anga mapu, ui mai le ngaka iala, le ngafoa ma le kua ngafoa. Ai a le ngofa i kua inga ya sa leu poru ava ai ngiva mal punya lava ava ia il kar kunga
sai ele sa o fa ainga sa malau la vea malonga ku kai ngange la ki po ngiu mal fa sau ava ia fai mai kala nga ko rua I fingau e ia ava ka kongu sai fale uma u kwang yangi ava ai ko fa o li fa le lua ku la fale mau pul fale mangongo pe kai or kai au lingi ole ava silio nga ka u el sil fa inga ole ava sa ola I fau papa or kan kongungo le kumalo ole ava le ka ole ava soifua ole ava ola kulau ole ava fai makaulanga ole ava sa kapue ole ava sa fanga ngasua ole ava sa fa polo ole ava sa kausi o ai ava le moku pua seve Henry papari aisha e kapue ar moka ki fau mo ngau fai e kapue ar fo uso sa moa e ai le so malonga mangulo ki wa fu ai o nga ko sifa ao le kupua le la o ai malai fau papa o le kala nga fai a apela amo bo fe kala ye le kua se o lau fangau wa pe o ngi o le ngong sami male puko fe ku le langi wa le ma fai le mo ngang fai kau ya sila lofi sila ava sila lea sila nga kongul pa ia ma wa lunga fai nga mlanga lau fiong le li pan mia lau fiong al sui pan mia manor ka pinga ka mingska lau fiong al sui fong klai malu mingska lango o le lolo le o le pal bengi sa moa ka ngange lo ka ko ai nga fa fai o le fa ko ko le ko sa mo kasi ko kala ia va male fu fa lolo o le ngani ka ya pa ya uswa le mo fa lolo malu o le kumalo yo nga kupu makamari ka ngange ngo fa le polu le lo kam fa for falling up los fulu psinga los fulu lakas ma ba kungase wa mango fa la le o le saf kalai ya kula fale ka ku kele ava ri kai au nge yo ngor kami au se avo song fa pela ya mem sapi ale va nga fa fa nge e mua ya o ngale kuwa se sa was kama fa mulmul ya lau sungor kai sa nginga lau fionga ri kia kong kai mo pu fa la ya le aksisil mai o le lava malo se ui lima kausango mafa kasi male fionga le dikia kong e o longa ngunge ia mungia nga benga avoi pu la fionga ka sa nginga ya avole oi pu la sunga le kama fi fa la sunga kama fa kong ya lau sungot kau sim ka nga duenga an ka nga duenga ngai ya avoi pui lau sungot kau sim ka nga duenga ya kau yang fai kau ngai ma si ya ya avoi le fionga le lipan mia kan singe yai le usua le malu swa lo male di kaya o ya ava le fionga le sui pan mia ya me sa wa le mengi lo va kungi lo fa fa lo mai fa lo ku ava le ka ku malo ya ava le ka pinge ka un fa ka un ya ava ka ko kapi ya ava le ka ko sui fa lioli ya la u fionga mo po ava lo koi la mango ma ko sa vali ma ko mo fa kai fa ko fa la ava fa kai fa kupu kai fa mali fa kai fa le polu kai mo le so i fu mai munguia